Рушьбеи Смыр. Днышьҭаҵан иаб рыцҳа. Тапаӷәа Ҭемыр ихьӡ нҩылоуп. Аҵх, уи аҵх џьаҳанымгьы еицәан. Ихьаҵхьан ҳа ҳар, урҭ рцәыӡқәа рацәан. Ахаҳәқәаҵәҟьа артҟәацуан игоз ауаҩҵи, адгьыл дырҵәыуон уашьшьеи лаӷырӡи. Аԥҭақәа гәжәажәон, хаз ажәҩан ҵәаауан, дкараха, аарлаҳәа аҷкәын даауан. Иабхәаша диҵан ахҭыԥ иагахьаз, иԥсыбаҩ изнымхарц ҳаԥсадгьыл зҭаххаз. Аха ус изакәызеи, даанҿасит иара, ас иагьа ахҭыс абахьеит Аԥсынра. Алашәқәа реиԥш сышԥарфеи, иргылоу ухәы-ужьы, уаҳа наилымшо игон аӡә ибжьы. Ииура дақәымшәо аҷкәын дааԥшит, кыр даалак-ҩакзаргьы, нас игәахьит. Днышьҭаҵан иаб рыцҳа, ааӡабла дзааӡаз, диман ддәықәлеит зыԥсахәага ҭаз.